Hala, ¿te importa el futuro del kichwa? Kichwakamak Sisari tantanakuyka kay tantanakuy ukupi yanapankapak munak mashikunapa punkuta paskanmi. Kichwata huyanki? Kichwa shimimanta llamkankapa munanki? 18 watakunata charinki? Shinaka kay kayachika kikinpami kan. Acción. Colaboración. Entrega. Buscamos personas con interés en comunicación, marketing, cultura o simplemente con ganas reales de aportar. Kichwamanta shunkumanta llamkankapak munaytallami charina kanki. Sumak yachakuykunatami chaskinki, mikunkapak shinallata antawapi purinkapak kullki yanapaytapash, shuk riksiri pankawanpashmi yanapashun. Kichwa shimita sinchiyachishpa kawsachishpa yanapayka chusku killapimi paktarinka. 17 ayriwa killakamanmi killkariyta ushapanki.